Our theme song, Look for the Waymarks, hymn number 413. Look for the waymarks as we journey on. Look for the waymarks passing one by one. Down through the ages, past the kingdoms far. Where are we standing? Look the waymarks o'er. Look for the waymarks, the great prophetic waymarks. Down through the ages, past the kingdoms far. Look for the waymarks, the great prophetic waymarks. The journey's almost o'er. First the Assyrian kingdom ruled the world, then Medo-Persians banners were unfurled, and after Greece held universal sway, Rome seized the scepter. Where are we today? Look for the waymarks, the great prophetic waymarks, down through the ages, past the kingdoms far. Look for the waymarks, the great prophetic waymarks. The journey's almost o'er. Down in the feet of iron and of clay, we can divide and soon to pass away. What will the next great glorious drama be? Christ and His coming and eternity. Look for the waymarks, the great prophetic waymarks, down through the ages, past the kingdoms far. Look for the waymarks, the great prophetic waymarks. The journey's almost o'er. Iti daytoy kakabsat nga rabi, ket daytoy iti mauding nga rabi nga panagadal tayo iti Revelation kan iti Daniel nga serye tayo ay ito nakabsat iti daytoy COVID time. Agyaman tayo ay ito kinapo Diyos ta kadagiti naglabas nga laldaw, naiwanan na tayo, inikkan na tayo ay ito nakabsat iti salunat na pisikalan, kan kastamot iti na espirituan. Sapay kadi ay ito nakabsat ta into no bigat, marami dagiti bautisar kadagiti kakabsat ng mawat, ken kuana, sapay kadi kabsat ta agtataripnong tayo ng by bats. Lagi pa nyo kabsat dahil worship distancing tayo. Tauray pa kakabsat ita iglesia yo, into no bigat, dahil tuyo na ito nakabsat iti may kadwa nga Sabado nga gigimong tayo may nga church ngam, by bats ay ito nakabsat. Antay pelaan nga bigbiglaan. Tadagiti agtawin iti 0 ingana 20 kakabsat, iti pela pagtanganda, 16 agpangato, di pelang pagtanganda kakabsat Naglagi po tayo, tapno iti kasta, inuten tayo nga isubli iti dati nga panag, daydayaw tayo kakabsat, iti COVID, hantay nga makita kakabsat, virus nga rod dayta. Ngam, hantay nga papektuan iti virus iti basol. Iti daytoy kakabsat nga rabi, adalan tayo iti langit, iti Paulo na tadalan tayo, heaven at last. Apay kakabsat, daytoy iti gudgudodan iti sagtunggal maysa kada tayo. Babaan iti panagmatalag tayo kinapay Sus, babaan iti pamati tayo kinkuana, iti panangisalakan na iti nakabsat, iti kalat tayo, kada jay, makadanon tayo jay, langit kan madan ay iti nakabsat, iti biyag nga agdanayon. Tano, kitkitaan tayo ay iti nakabsat, iti dakkel nga buya, asinaryo kakabsat, iti nasantuan na kasuratan, iti Kapitulo 1 kon 2, iti Genesis awan ti basol, dahigat pa na Marswa, iti Kapitulo 21 kon 2, ay iti nakabsat, iti Apokalipsis awan iti basol, iso nga manipod kada iti 2 nga kapitulo, nga umuna iti Genesis, kon iti 2 nga kapitulo, nga maudi iti Apokalipsis ay iti nakabsat, dito'y awan iti basol. Makita yo ay iti nakabsat, manipod iti awan iti basol na
agturong tayo mo lang iti lugar nga awan iti basol na. So nga iti panagbinusor, iti naimbag kendakes, adda iti kapitulo 3, ken 20 ay iti nakabsat. Dayta nga banda iti pagrurupakan, iti basol ay iti nakabsat. Ket datayo adda tayo dita, involved tayo kabsat. Ngam iti kalat tayo, mapana iti nakabsat sa di langit. Dito yung kabsat ng kundaway, itkitaan tayo. Inuwan niya iti langit kakabsat. Ngam sakbay na dayta, nga kitaan tayo ay iti nakabsat. Mapantay mampay dagiti sequence of events in ushering the finale of the great controversy. Anya ka di kabsat dagiti sumagmamano nga paspasamak, tapno iti kasta, mangiturong iti panagsira, iti panagbinosor, iti dakas ka na imbag. Kaya dahito nga, panakakita tayo ay iti nakabsat nga panagsira, iti na imbag kan dakas. Sigsigan tayo, dagiti nga pasamak, tapno iti kasta, makasagana tayo nga nasayaat, iti pamati tayo kakabsat. Umunong nga nakakitaan tayo, ijay, Apokalipsis 19:1 ken 10. Anya ti kargana ti kakabsat. Dahito ket isu iti panangawis niya pa Isus ay iti nakabsat iti panangrabi. Iti nga iti nakabsat panangrabi. Apa niya nga panangrabi? Dahito nga panangrabi ay iti nakabsat ket amin dagiti may salakan. Kalpas na dahito nga panangawis ay iti nakabsat isu dayjay may kadwa nga yay na pa Isus. Kalpas na dahito nga may kadwa nga yay na pa Isus iti may kadwa nga pasamak dayjay 1,000 nga tawen nga panagbakasyon kakabsat di langit. O anyan nga nagsayat dayta nga pasamak 1,000 nga tawen nga bakasyon di langit. Apay kakabsat nga kasapulan ti panagbakasyon naparigat tayo iti basol kakabsat kasapulan nga makipagnad tayo kiniapo Dios iti awan patinggana kakabsat. Tapay riribok ditoy dijay ket adda iti ragsak. Riga ditoy dijay adda tinamay. Nang nangruna, kadwa tayo, iti nangisalakan, kada tayo kakabsat. Kalpasan na iti 1,000 nga tawen kakabsat. Dajay, baro nga panamarswa. Abay di nga baro nga panamarswa iti nakabsat. Dajay, langit. Yan, napabaro. Nagtulay din kakabsat jay. Kasi kaming napabaro nga kitkitaan tayo lang dajay. Sequence na, napabaro kakabsat. Ken, panungpanan na dayta, iti baro nga Jerusalem kakabsat. May pasdek dito rabaw iti daga. Ket iti rabaw ti daga iti nakabsat, isu kabsat iti sentro. Iti panagdaydayaw tayo kadagiti amin naisalakan ken uray pay iti buo nga universo kakabsat. Anya iti panangawis kabsat iti pangrabi. Anya ti kunana iti 19:9. Ket isu kinunana kanyak agsurat ka nagasat dagiti naawis iti panangrabi apagbudaan ti kordero ket kinunana kanyak dagitoy napudnuda asasao ti Dios. Kita nyo ay dilakabsat. Anya din pasamak naawis na dagitoy iti pangrabi. Ket daytoy nga naawis banquet ay dilakabsat. Anya nga nagmayad keno pampanunutok idi adadalag daytoy kakabsat. Anya nga tati klase nga makan. Na okay, man nga nagag. Anya nga klase nga tayo na nakabsat. Dayjay, katidog da jilemisan. Ante nga mo, so nga ito nakabsat, may sa nga nakaragragsak kakabsat, iti may salakan. Tapay, ado kakabsat dagiti expectations, nga mabalin tayo nga sigaan, ken mapadasan, no at dati ito jay ito nakabsat. Kalpas na, anya ko na ito nakabsat, ijay, Apokalipsis 6:10. Jaya na iten kabsat iti selyo. Maligip yung iten na kabsat. Ijay ayan iti may 5 nga selyo. Isaludsod di jay kung naapo kaano nga ibalsan na kami. Ijay iti sirok iti altar. Kaya nga sa una ito yung immortality of the soul kakabsat. Sirok talaga. Dahil iti may salaan kakabsat nga panangiladawan. No kaano kakabsat nga niya. Ibalsan na po Diyos digay. Kada di asog ijay sirok kakabsat iti altar na ikanan kakabsat iti sungbat na dayta nga saludsod. Tapay, the saints are dressed in Jesus' righteousness. They are the guest
to a wedding supper. Anya na ito nagkabsat. Siya sino ti bisita, kadayjay nga pagbudaan na ito nagkabsat, dayjay nga pagrambakan, siya sino iti bisita, dagijay nay salakan. Kaditamo tayo doon nagkabsat, nga mapasamak, yan iti pagbudaan, isumo tayo doon nagkabsat, the lamb marries the bride. Kita nyo yung nagkabsat, the cordero makipagkalaysa, iti nobya. Nga iso iti glaysa kapsat, nga iso dagijay nay salakan. Anyan nga nagsayat nga buya. Kada iti kunana, and to her it was granted to be arrayed in fine linen, clean and bright, for the fine linen is the righteous acts of the saints. Anyan na pasama kayo na kapsat, dagijay na isalakan, nabaduwanda, iti kawis nga pang Buda kakapsat. Anya dayjay kinalintag ni Kristo ay tayo kakapsat. Naglabas naman, iti adong arigat, iti basol, naglabas naman, iti adong pakapadasan, iti pamatida, ngam iti kawis da kakapsat, dayjay napalintag, nga iso iti kagay, iti kinalintag ni Kristo. Anya nga nagsayat, nga buya kakapsat. Kaya kitaan tayo, iti may kadwa kapsat ngayay, na pa Isos, anya ti kunana, ijay, Apokalipsis 19:19, ket nakitak da iti animal, ken dagiti ari ti daga, ken dagiti buybuyot da, nagsakay iti kabayo, ken dayti buybuyot na. Ay ito na kapsat, no kitaan tayo, iti pasama ka na jay, dayay ni Kristo ay ito na kapsat. Babaen da di panangawat da, iti invitasyon, iti Buda, iti langit. Ihiladawan na daytoy iti Janso a typical representation of the second coming. A white horse, Jesus with the blood-stained clothes, followed by angels riding horses. He is identified by the names, the Word of God, King of Kings, and Lord of Lords. Isang ano kikitaan, iti tayo na nakapsat, iti nakita ni Juan, kanya, itakdiran na, dayjay, imay kadwa ngayon ni Kristo, nga iso kakapsat, nakasakay, iti puraw nga kabalyo, ket, anya dayjay, iti nakapsat, iti bado na, ket, anya, na kawusan, dayjay, dara, ken, dayjay mo tayo nakapsat, iti paulo na, wino ti title na, iso kakapsat, iti sao ti Diyos, ken, ari dagiti ari, ken di Diyos dagiti di Diyos. Ay ito nga kapsat, anyan nga langa. Ito timot nga makita kapsat, Jesus defeated Satan in heaven, at the desert, in the wilderness, and at the cross. Then ay ito nga kapsat, He will defeat him and his followers again. E pagpakita na dito ay ito nga kapsat, no anya iti panakabak ni Satanas. So ano kitkitaan tayo, dagiti nga pasama kakabsat, iladawan na, dayjay, naragsak, nga Buda, dagiti may salakan, nga kaduwada ni Apo Jesus. So nga ito nga gagayem, ken kakabsat, anyan nga nagsayat nga buya, no dayta nga Buda, ket adda tayo amin dijay, nagkawis tayo ti kinalintag ni Kristo, ore pelimabas tayo ti rigat, iti biyag, iti tirabaw ti daga, hantay nga inibatan, na di pamati tayo kenkwana. So nga ito na kapsat, gundaway tayo, ngagtultuloy nga magna, haan nga maupapay, no di kitaan tayo na Apo Jesus amang isalakan tayo. Kada tayo mo tayo na kapsat, da kayo magagayim mi, nga pangay mawat kina Apo Jesus, dahituyan iti panawon, nga awatan tayo iso na kakapsat. Tapos iti kasta, may raman tayo amin, iti pagbudaan, nga iso, nga celebraran into no umay, na Apo Jesus amang isalakan tayo. Itatanay ito na kapsat, iday baro nga parswa, at ang kapsat kunana, iti Apokalipsis 21:1. Anya ti kunana ito na kapsat. Ket nakitak ti maysa alangit a baro, ken maysa daga baro, tadaydi immuna alangit, ken daydi immuna daga napalabas dan, ket ti baybay awanen. Anya kunana ito na kapsat. Nakitak iti baro nga langit ken baro nga daga. Anya pa iti kapsat, tatagiti muna nga lang langit, awanan,
awan payan kakabsat iti baybay. No kitaan tayo, umunay na nakabsat, at dadagijay, there will be no. There will be no. Anya dagijay, no. Ijay na nakabsat. Anya dagijay, awan ijay. Umuno na kakabsat, wala na jay, there was no more sea. Dajay, baybay ay nakabsat, dahil kat simbolo ni patay ken panagsina. So, awanin kakabsat, ijay ti mamagsina kada tayo. Anya bay, awan mo ten ni patay, awanin ti ladingit, awanin ti sasaibag, awanin iti utot. Dajay na nakabsat. Awan mo ten iti takrot, dagihan nga mamati, awan mo ten ay nakabsat iti narugit, dagiti mamapatay, dagiti magikamalala, dagiti sorcerer, winusan, dagiti naulbod, wino anyaman ay nakabsat, adulterers, awanin dagita. Ijay, langit kakabsat. Kaditatan, anyang arut iti adda. Di langit ay nakabsat, anyang adda. There will be New Jerusalem. Adda na ay nakabsat ti barong Jerusalem. Tanong kitaan tayo iti libro ay nakabsat iti Apokalipsis 21-22. No basahan tayo dayta kakabsat. No makita tayo di jay, adda ti barong Jerusalem. Nga di barong Jerusalem ay nakabsat, balitok. Dayjay, kalsada na balitok. Anyan, nga buya ito nakabsat. Daytay tinaramid, iti barong Jerusalem. Hala nga dayjay, at dapat iti kayo tibiyag. Nga dayti kayo tibiyag ay nakabsat. At dati 12 nga klase abunga na. Kat daytoy agbaliw kada bulat. Kat dagiti bulbulong na agpay nga makaagas kakabsat iti nasyon. Anyan, nga klase dayti kakabsat. Ang kidin hangkay kadi nga excited. Anya kadi dayti nga klase nga bunga. Anya kadi ti raman na. Naway dayo nakabsat. Anya kadi iti katayag na daytoy. No, dagitoy kakabsat, dagiti ragsak nga makita hanggang kay baga na dayjay. Dagi ragsak nga makaduwa tayo ni Apo tayong Jesus. Anya ba iti makita? Adapay kapsat iti danom iti biag. Nga iti paggapuan na dayta kapsat iti trono. Hala nga dayjay, dagi presensya na Apo Diyos nga silnagan na iti aglawlaw. Anya na iti nakapsat nga buya daytoy. Daytoy kapsat iti langit. Kalpas na dayjay, wala na pa kapsat. All the questions on God's justice will be answered. And the pain of being separated from our dear ones will end. Happiness will reign forever. Ay ito na kapsat, di jayan, dagiti, salasaludsud tayo, may papan, dagiti, kinosti sa ti Diyos kat musong batan. Dagiti ot-ot, nga na magsina kada tayo, diti rabaw ti daga, ay ito na kapsat, hantay nga mapadasan sa jayan. Tapay, iti kinaragsak, ison iti agturay nga awan, patinggana. Nyapay kakapsat, kuna na iti Isaias 60 verse 21, also your people shall all be righteous. They shall inherit the land forever. The branch of my planting, the work of my hands, that I may be glorified. Ay tayo nakapsat, kuna na sadyay, all be righteous people. Hanen nga iti maminsan, kat rumarmanen iti basol. No di kedi, agnanayon ay nakapsat, nga talged ken ragsak. Na iti kakapsat iti kuna ni Ellen G. White. Kuna na iti nakapsat, pain cannot exist in the atmosphere of heaven. In the home of the redeemed, there will be no tears, no funeral trains, no budget of mourning. The inhabitants shall not say, I am sick. The people that dwell therein shall be forgiven their iniquity. One rich tide of happiness will flow and deepen as eternity rolls on. Anyan na ito nakapsat, iti pasamak di jay. Kuna na jay, iti kinabaknang, iti ragsak, ket agnanayon, ngagtultuloy, ngaglayos, no kung natin magtultuloy kapsat, will flow
Agnanayon ay dalakabsat nga niya, agayos, kas iti panagtulid, iti agnanayon. Anya na ay dalakabsat. Idatan, iye barong Jerusalem, kunana kabsat, 23:21, iti Apokalipsis kabsat, 21:23, iti Apokalipsis, kunana kabsat, ket ti syudad, awan ti pakasapulan na ti init, wenno ti bulan, tapno silnaganda, tati dayag ti Diyos, iso ti nang lawag kenkwana ket ti pagsilawan isu ti kordero. Anya na ito na sa. Anya ti kunana jay iti mangsilnag ket isu dayjay kordero. Dayta ito na kapsat iti makita sa jay. Then anya pay. Although the description of the New Jerusalem in Revelation is symbolic, it will be an actual city. Ori man pa ito nakabsat na symbolic dito eh. Ngam, dahil baro nga Jerusalem, that's an actual city. Ay ito nakabsat. So nga dahil titisaritaan na it is the home Jesus is preparing for us. Iso nga niya kunana dyan, 1:14, mapanak, iramidang kayo. Kunana ito nakabsat. And the place where we live during the millennium is also the capital city of the new earth. So nga ito nakabsat, dahil nga lugar, isunto iti pagyanan tayo. Bayat iti sangaribong atawan. Ket isuntumot kakabsat, iti kapital, iti sangalabungan, intuno umay, na po iso. Kita yung ito nakabsat, nga dito ito kung may pasdak, dayta. Kalpas na, anya pa yung kakabsat ti makita. Makita tayo po DJ kakabsat, iti 12 nga ruwangan. No da di barong Jerusalem, ket kwadrado dayta kakabsat. Kita dapat di kapsat iti 12 nga ruwangan. Kunana iti 21 kakabsat iti Apokalipsis. Ket day di sangapulo ket 2 arwangan perlas da. Tunggal maysa kadagiti ruwangan may maysa perlas. Ket ti kalsada day di syudad balitok a pulpulos nga ganinaw akasla kristal. Ayan ay da nakabsat. Day di ruwangan na aramid iti perlas. Nugit kita nyo kat kwadrado dayta, mano iti ruangan na tunggal sikigan. Talo. So nga 12 kakabsat. Kano kita nyo dayta, tunggal ruangan, nugate dayta, narami dayta nakabsat iti perlas. Kasano nga takakalawa dayta nga ruangan. Nga perlas ay nakabsat. Ante nga mo. Ngayon iti sa lutsud apit ta perlas. Nungit kitaan tayo ay na nagabsat, no nga bukal iti perlas. Ang kitin kabsat, no adday iti sumrek nga foreign body, ijayan kakabsat iti shell, wino dyan ti kapu ay na nakabsat. Anya mapasamak ijay. Dahil kat kalupkupan na dayjay. Dahil iti panakalwana. Ngayon kakabsat, according to the marine biologists, dayjay the most painful part, ayan kakabsat iti shell. Ngam naman pa'y kasjay, rumwar, di painful part kakabsat, rumwar dahil napintas a perlas. Nungit kitaan tayo kakabsat, na po Iso Kristo, iso kakabsat iti nasugatan, iso tinatay di cross. Ngayon tud na tibiyag na tayo iti kasta, madan tayo iti panakay salakan. Dahil panakaramid na nga perlas, iti ruwangan, ipanagnak na, tiyag na nayon, nga pakalaglagipan tayo, iti ayat na kada tayo, ay ito nga kamsat. So, kung no man, haan manen nga tumpuar, iti basol, ay ito nga kamsat. Anyan, nga nagmayat nga buya. Kalpas na dayta, impakita ni Juan kada tayo, manipod ijay, panangawis na ti Buda, Kapitulo 19, ay ito nga kamsat. Nakita tayo, dagidiban banag, nga mapasamak. Ipanungpalan na, kalpas nangin pakita kakabsat ni Juan, iti baro nga langit, baro nga daga, anya tilinaon na, anya kinargana, anya ti mapasamak sa jay, naglipas iti libro na iti nakabsat. Babaen, iti iyaay ni Kristo. Nanyo ay iti nakabsat,
Anya ti kunana di 22 versikulo 20. Ay ito na kabsat. 22 versikulo 20. Dito yung iti kunana. Timang saksi kadag ito'y kabanbanag kunana. Wan, siyak umayag adagos, amen, umay ka, Apo Jesus. Kita nyo ito na kabsat. Anya iti maudi nga kararag iti Biblia. Iti kararag kunana, Apo, umay ka. Ay ito na kabsat. Natalged iti panaglipas ti nasantuan na kasuratan. Natalged iti panaglipas iti Biblia. Anya dadi nga panaglipas, dayjay may kadwa nga ay napotay nga Isos. Ay ito nga kabsat, ay ito nga gagayem. Panawin, iti panagmatalit tayo kinuana. Panawin, iti panangawat tayo, kini apotay nga Isos. Tapay, kaya na tayo nga ipanaw dito yung lugar, nga napnuan iti basol, napnuan ti ot-ot, kan panagsasina, kaya na tayo nga ipanaw po Isos iti langit. Nga awanin dagitoy, nga banbanag, nulakit di, matalig tayo kinuana, kan maadan tayo tiragsak, kagnanayon, kaduwa tayo, napotay nga Isos. Ay din nakapsat, maudi, nga kuna ni Mrs. White, nagtiti ko na, the great plan of redemption results in fully bringing back the world into God's favor. All that was lost by sin is restored. Not only man, but the earth is redeemed to be the eternal abode of the obedient. Now, God's original purpose in its creation is accomplished. The saints of the Most High shall take the kingdom and possess the kingdom forever, even forever and ever. Ayan ay na kapsat nga nagmain ka panangiladawan ni Mrs. White. Takuna na di kapsat, the one that was lost by sin, it has been restored. Kanya pa yung kapsat, sala nga tilubong. Itintiraminti nga lubong ay na kapsat. Ngam da ito'y, nga lubong, anya tagnangit ko na, to be the eternal abode of the obedient. Kita nyo ay na kapsat, nga iso iti pagnaadan, nagnanayon, dagiti natulnog. Kat dagiti sa santo ko na, the saints of the Most High shall take the kingdom and possess the kingdom forever. Kat agnanayon ko na kapsat, sino tagtagi ko ti pagarian? Nagijay sa santo. Ay ito nga gagayem ka ni kapsat. Daytoy iti langit. Home at last. Heaven at last. Kasano tayo nga magunod dayti ay iti nagapsat. Babaan iti panang itatibiyag tayo kinapo tayo nga Jesus. Denggan tayon ni Pastor Eljon iti kantana. Saan ka nabubuhay, mahal na kaibigan? Sa Diyos ba o sa sarili lamang? Saan ka patutungo, langit ba o impyerno? Isipin mo ito, kaibigan ko. Ng araw ng kaligtasan mo, kaibigan ko. Baka ang bukas ay di na darating. Buhay mo'y madaling lilipas at magwawakas. Kaligtasan ay nasa Diyos lamang. Ika'y naging tao, mahal na kaibigan, upang maglingkod sa Diyos lamang.
Hanapin mo ang daan tungo sa kaligtasan. Kamtan mo ang buhay na walang hanggan. Ngayon ang araw ng kaligtasan mo, kaibigan ko. Baka ang bukas ay di na darating. Buhay mo'y madaling lilipas at magwawakas. Kaligtasan ay nasa Diyos lamang. Magpasya ka ngayon habang may panahon. Alin lang ay pawin mo ngayon. Huwag kang magpaliban, huwag kang magalinlangan. Pinto ng iyong puso ay buksan. Ngayon ang araw ng kaligtasan mo, kaibigan ko. Baka bukas ay di na darating. Buhay mo'y madaling lilipas at magwawakas. Kaligtasan ay nasa Diyos lamang. Ngayon ang araw ng kaligtasan mo, kaibigan ko. Baka ang bukas ay di na darating. Buhay mo'y madaling lilipas at magwawakas. Kaligtasan ay nasa Diyos lamang. Kaligtasan ay nasa Diyos lamang. Kararag tayo. Man nakabalin nga Diyos sa mami na ilangitan. O anyan nga nagayat ka kada kami. Tayin pakitam no kasatno. Iti ragsak ti may salakan. Nga marami da ito'y nuragsakan mi iti makiadakin na po Meso Kristo. Agyaman kami apo iti panangdangag mo iti kararag mo. Tinagan ni po mga Isus. Amen. Iti sang kabuklan nga naga na iti nakabsat iti Northern Luzon Mission. Kadmi ti panagyaman kada kayo. Sagtunggal maysa kakabsat. Kaya sapay ka di tanuman pa'y limited pa'y dagiti panagigimong tayo. Antay nga baybayan nga mataraunan tayo iti na espirituan. Na imbag nga rabiyo amin na iti nga kakabsat.